어우, 쌍? 미크로폰 좀 빨리. 아, 무엇이냐, 미크로폰 좀 빨리. 아, 잘해. 참, 브레슨베, 세, 니기 오스, 미엔 사가 사도 어필게 텔레폰 고드림이슨? 미엔 단지 미스 노메르, 고진밈. 세인 소나메, 노메름도 쉽지다든 바니? 고, 고시, 미센, 군다군다. 참, 미엔 사가 로사, 글려 어필듬. 두르치도 로사? 두르치도 로사, 두르치도 따스나만 쿠르메트니 어필듬 바? 에이, 저거야, университет 나온다, 칸치 로사, 옷손차슨 줄 어필, 니 옷손차. 참, 수시 미센, 작스 그림. 안다 розаларыңды алды бірге отырған албастыларыңа барып бер. Сен менің қарындастарымды албасыз деме? Осы сенің қарындастарың көп екен, әр кезде әртүрлі. Маған не қылдыңсың енді, әке шешеме айтсай, қойыңдар, тоқтадыңдар, стоп деп. Олды, қойшы, тыңдағым келмейді деп апшы. Жан, неге сен осы бір өмір бір Ол Турция, сен менсіз бардың. Ну и что? Зато керемет болды емес пе? Сен, өзім айтпайдың ғой. Маған жақсы болсаң, демек, саған да жақсы болған деген. Емеше, маған жақсы болды, демек, саған да жақсы шығар. Онда сен маған өзің айтқансың. Неменеге мен сені алдында майысып тұрым. Конкретно, жүресің бе, жүрмейсің бе? Иә, или жоқ? Жоқ. Жан, түсінші? Егер қазір екеуміз айырылысып кететін болсақ, саған да маған да жаман болады. Мен сені тыңдағым келмейді. Жан, сенбейсің ба маған? Мен нан нұрсын жақсы көремін сені. Сенбейсің ба? Нан біз? Нан керек па? Иә? Мен нан, нан. Үйесінде ма? Қайсылықта шайдан ғой. Мысалы, Жан, есіңе түсірші. Сен аурухана жатқан кезде кім саған продукт әкеліп тұр? Сен мен дұрыстап прогипқа тастағаныңда мен сол больницаға жатпас едім. ДТП ше, ДТП? ДТП-ға түскен кезде. Мен саған қанша рет айттым, машинаның скоростын бас, бас деп. Жан, түсінші енді мен айтты. Неге сен осы мен қинай бересің? Санжар, тыңдашы, екеуміздің арамызда ештеңе болмайды. Неге? Осы арада үш жыл өтті. Менің осы күйеуім бар, екі балам бар. Екеуміздің арамызда ештеңе бола алмайды. Қойшы, үш жыл өтіп кетті ма не? Иә. Айтпайсың ба кішкене курсқа салып, SMS жазып кішкене айтып қоюға болады ғой? Санжар, қазір үйден шықпасаң, мен күйеуімді шақырамын. Күйеуімді? Шақыр күйеуімді де көрейік. Қуат! Қуат! Не болды ма, таң атпай? А? Таң атпай не отыр мына жақта? Жан! Құрметті достар, мен бұл қазір дәуді шынтағымен кеудесінен бұрам, ол ауа жыздамай қалады. Одан кейін мына жұдырығымен жағын алдырам, тісінен айырады деп есептей беріңіздер. Ал одан кейін мына саусағымен тамағын алдырам, дәу ауа жыздамай қалады. Ол неғылы деп тұрсың сен? Братан, бақытты болыңыздар. Отлично. Құрметті достар, махаббаттарымызды аялай білейік. Дәл осы көріністегідей махаббаттарыңыздан айрылып жүрмеңіздер. Сіздермен бірге болған Орман жер ресурстары және фитосанитария департаменті факультетінің студенті Жаманқұлов Санжар. Рахмет. Және аудиторияға сұрақ. Көп-көп рахмет. Төртінші болу қатысушымыз инженер факультеті. Қамалғазы Бердібек. Құрметті көрермендер, инженер факультеті